Pini bangke nili nali tumafan non upcoming Assam direct new requirement APHUTHAK si labangso video lo nang than pachini ponikpo lapen details mate klar dagalam kai kia son nali tum labangso video arlosi thekpon long ikpo lapen nali tum jongsi labangso YouTube channel long na anta subscribe prilang pute subscribe ikon latest update nali tum kilong versi afan adung head belar jan thekloi labangso dim stami nali tum berpon igdernon tang tela non upcoming Assam direct new requirement APHUTHAK le ingson sonialam chithan pononang lapen lang pononang tang de non klar dak pen Assam direct new requirement 2023 mate labang so overview dak lang pononang lapen overview labang kila sonlon dak organization bangke Assam direct new requirement post amen labang ke grade 3 lapen grade 4 afan lapen kaduk kabe pen dak total post vacancies 25,000 lapen job category bangke government of Assam lo location lake Assam application mode labang ke online se apply nang pol lapen ka start ponja date non stame notice dak date bang fix pon pelang mate tok pon pelang lapen last date stame dak tok pon pelang sitame labang so notice bang dak paklang ik erlo lapen la son la Assam direct new requirement detail information labang ke la son lo apus labang ke grade 3 lapen grade 4 apus lo lapen kaduk awe pen apus dak ki pipon labang ke 25,000 lo lapen do thulang dak department wise si dak thakpon po ko pp department long ma pulo tangte nali tumla health along stame health department along stame 3,000 lapen grade 3 grade 4 mate Assam government dak bangke 8,000 lapen educational anat bangke all three arms do dak duk awe pen 10 an dak pipon lo mate pipon ikpo lapen commission name bangke Assam direct requirement commission 2023 lapen dak scale of pay bangke dak tok pon perang na anta lapen eligibility criteria bang lason lo we can see amen la bangke grade 4 lapen dak maximum qualification bangke 12% tachok lapen we can see name bang grade 3 afan bangke it's SSLC pass nang pol dak class 12% tachok lapen age limit bangke 18.40 arta angbong molam abang phu mate abang fit atum si jokpon jokdun long ikpo lapen dak age relation phanta dak pipon la ST mate SC atum 5 years lapen OBC OBC atum dak 3 years lapen ex serviceman atum 2 years lapen person with the disability this PWD latum 10 years lapen PWD plus OBC mate OBC atum 13 lapen PWD plus SC ST atum 15 years an pipon iglo lapen citizenship la bangke Indian citizenship nang po lapen employment exchange bang do igwek nang po employment exchange nalitum apply nang po lapen application fee for Assam direct requirement long bang lason lo you are lapen OBC OBC atum dak grade 3 upon 350 pinang po lapen grade 4 job post upon 200 pinang po lapen SC pen ST latum upon bangke grade 3 along 250 lapen grade 4 along le 150 an bang pinang po lapen application la bangke lason lo online si apply nang po lapen preliminary examination stamedak enpon po lapen main examination lapen interview lapen medical examination hai huita dak enpon ikpo lapen lason tatang sidak penaan kita pondo lang kopi pi makinang ji kang ton details dak kita pon bang do iglang lapen ke apply ni process banali tum stame chini ikpo tahailo ke apply ni process la bang ke online application link nali tum long ikpo lapen halo bang saling long ber ignang po jong sinali tum aprang pen jong si account customer tang do pulte nali tum login nang po lapen nali tum hodak kinang sosot details nali tum fill up ignang po personal details education details lapen photo signature hai hui nali tum upload ignang po lapen contact information na anta nali tum pidun thai nang po lapen data feed nali tum application fee pi ignang po lapen application fee pi date pen finally tum submit nang po submit date pen fill up so acknowledgement alo bangai nali tum print out date nang po mate download date nang po nason si dai tok pon lo lapen starting date dak non coming soon nang si tok pon lo lapen last date stame dak coming soon lapen application fee pay date stame coming soon lapen application fee last date stame coming soon lapen advertisement alu
mate advertisements tame paklang pon pelas tame da ingsin notice kilong do nating plotela son si pi pon po mate pivek po pusidak ketok pon lo lasinon penali tum jong si employment exchange la pen kapre documents jong sing son soni chok che dolang pul nali tum prabjen bin correction ikon labang so advertisement alu labang ke klang da prang pol labang so achiklo bang klang list tame mo November achiklo bang klang igwek bo gasinali tum prabjen pen documents amukha hi manali tum ready bomon la pen bi ko la pen jong si advertisement paklang lo pulotang te nili puthot nali tum han labang so YouTube channel long nawan pithu ikpo la pen nali tum stame labang so YouTube channel labang ke nali tum subscribe ik nang po la pen adung head bell arjandui hoda stame nali tum berpon ik der nang po lalo prote nali tum latest update long ik verpo yola an cholo la se labang so notice mate labang so information nali tum an ma share un serego karbi ang long arat stame palang ik nang la pen pachini ik nang la sipini a video long bang nili la anse nili kang ton pon ik pola pen pena puthot ka prega video nili na 1p2 ik po mate ka prega update na 1p2 ik po la si domi thakmi kadu ka ve karbitish 2.0 YouTube channel long kilangara duan pasta me nili hin pen kardom to change your